Zong hna hmanh Jesuh nih zeitin dah ti? Nu le pa sualnak va tuah hlah u ti cu nan hngalh. Sihmanhsehlaw kei nih cun hitin kan ti hna. Mipa nih minu kha sual duhnak thinlung he a zoh ahcun cu pa cu a sual cang tiah a ti. Ahohmanh sualnak ah a luat khomi kan um lo. Kan thinlung i kan ruahmi hmanh ka sual cang. Pakhat le pakhat bia kan i ruahmi hmanh kha mi kong kan ceihmi hmanh ka sual cang. Hlapsong sak kha a sual lo ka ti duhnak kha si lo. Minung kan nun chung cu ṭhatnak le ṭhatlonak le minung nih dawtnak le dawtlonak cu hrial awk a ṭha lo caah khan no lio ahcun hlapsong zong kha a caan ahcun sak ko ding. Cun a sak dan le a ni le caan le hmun le hma tu ka zoh thiam ding si. Mah belte kan nih pacung le na cung a si cangmi nih cun mino le nungak bantuk le tlangval bantuk in lunglen in hlapsong va sak hna kha cu a phung zong kha si lo. Caah cun no lio te ah khan caan hman ze thiam. Minung tampi nih thawngṭha chimtu zong nih a hlapsong sak cu sualnak si tiah an ti ṭha ṭhiamṭhiam. Natein hlapsong sak a sual cu sak lo cu a ṭha tuk ve bantuk khan bia ṭhalo le holh ṭhalo le mi cung i zil ngaihnak vialte kaltak kha Pathian duhmi thil kha a si ve. Caah cun a lenglei i kan hmuhmi sualnak lawng hi Pathian nih sualnak ah a hmuhmi si lo. A chung i a ummi kan thinlung kha Pathian nih a duhmi si timi zong kha Pathian bia kan luh hlan te ah khan sau nawn te caan tin hi a har tukmi si caah khan mino he pehtlai in vun chim ka duhmi si i Pathian bia lei ah kan lut cang hna lai i tuzaan nan nih he i ruahṭi ding i Pathian bia kai thimmi Galati a ngan panga a hme pasarih Pathian bia hi a phun hnih phun thumpi i a chimmi kan um. A cheukhat cu tuanbia Moses maw David maw tuanbia deuh in a chimmi an um. Cun a cheukhat cu Genesis an rel, Biathlam an rel, Johan an rel i tikhan a sermon mi hna an um. Cun cheukhat cu pakhat te lawng rel i tampi in a sermon mi hna an um ve. Cun a cheukhat cu step by step 1 2 3 kan ti lai cu tin te khin Pathian bia khi rel in a chimmi khan um ve. Tuzan hi kai ka chim dingmi cu pakhat hnu pakhat te khan tawi tein kan nih Laimi cu kan ruahnak le kan thinlung kha tlawm deuhmi kan si caah khan tam deuh ka chim ahcun nan dinnak khan nan philh dih lai caah khan pakhat te khan ka chim lai i nan thinlung te khan i chingchiah ding le keimah ca zong ah khan thazaang lak ding ah khan vun chim ka duhmi si i kan rel hna lai i a ngan Galati a ngan panga a hme pasarih. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. A pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun thihnak kha a zun lai. Thlarau lo ah a tuh ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Cucaah ṭhatnak tu kha ba hlah u sih, kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. Cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tu kha i zuam u sih law zumnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun u sih. A bia thiang thlu a chuah cangmi kan rel ṭhan tikah a thal in kan Pathian nih thlu kan chuahpiak ko seh. Biatlangpi bantukin chim ka duhmi cu ṭhatnak tuah hi ba hlah u sih timi kha si. Ka hin Pathian bia kan hmuh bantukin nanmah le nanmah i hleng hlah, ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo tiah a ti. Mah le mah i hlen ti cu ahohmanh mah le mah i hlen cu a duhmi kan um lai lo. Cucu Baibal nih mah le mah i hlen timi cu nan thinlung khan ruat cio hna hmanh law a tangte ah khan ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo te, nanmah le nanmah i hleng hlah u, ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo te. A pehmi cu mah le mah i hlen timi cu Pathian kan deh bantuk kha si. Nihin caan ah ṭhatlonak bia kan chimmi te hna, cun kan thinlung i a phunphun mi cungah zial ngeihnak le ṭhatlonak vialte kan ruahmi le ṭhatlonak kan tuahmi vialte kha mah le mah i hlen le Pathian kha kan deh i Pathian kha duh lomi kan tuahmi kha a chim duhnak si. Cun a tangah khan a peh ṭhanmi cu mi nih a tuhmi cu a zun ko lai ti. A pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun thihnak kha a zun lai ti. Cun a tangah a peh ṭhanmi cu thlarau lo ah a tuh ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai tiah a ti. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai tiah tikah hin a fiang cang. Pumsa duhnak lo ah kan tuh ahcun thihnak kha kan zun lai timi cu ahohmanh nih kan thei dih. Caah cun kannih cu Pathian mi le fa lawngte atu ah hin khamnak a co cangmi le khamnak kong chim ahcun a fiang dih cangmi lawngte kan si. A tangmi cu atu kan nun chungah hin zei bantuk in dah Pathian duhning in kan nun lai timi pakhat te hi tang. Zei bantuk in dah mi cungah ṭhatnak kan tuah lai, zei bantuk in dah Pathian duhning in kan nun a biapi timi te hi a tangmi pakhat si. Kan nun chanmi zong pakhat si. Mi nih kan nun ah hin zeitindah Pathian duhning i kan nung maw nung lo maw, kan biachim kan holhrel in siseh khatiang kha Pathian duhmi zong si, Jesuh nih a kan cahtakmi le Pathian nih atu ah hin thlarau bantukin laksawng hmu dingah nunnak a kan hlanhmi caan chungah ummi si. Pumsa duhnak lo ah na tuh ahcun thihnak kha na zun ko lai. Pathian dawtnak kan theih hnu i Pathian duh lo ning lawng te kan nun ahcun oh Pathian nih hin a dawn khantu si a ca zongah midang ca zongah tiah kan ti lai i kan nunnak kha thihnak ah phan ko lai i thlarau lo ah na tuh ahcun thlarau nih kha zungzal nunnak an in pek lai tiah ti kan Pathian nih thangṭhat um ko seh. Cu he pehtlai in vun chim ka duhmi cu nannih cu mino lawng te na si. Kannih hi patung ka si. Atu hin fapa pahnih le fanu pakhat te ka ngei. I keimah nih hin ka sining le ka nunnak hi ka fale vialte nih khin zulh ding a si. Ṭhatlonak ka tuah ahcun ṭhatlonak kha ka fale nih khan tuah lai. Fapa pahnih in si maw tu chan cu nan thei dih. Keimah nih kha kuak zu seh, ṭhatlonak bia chim seh, cun khi porhlawt le ruamkai bantuk um seh ka fale nih khan na kan zulh dih lai. Natein thlarau duhning le Pathian duhning ka cawnpiak hna ahcun khakha ka fale caah khan zungzal nunnak petu le cun chungkhar caah thluachuah phurtu khua le ram caah bochanmi kha ka cang khomi si. Vawlei fimnak le thiamnak lei cu mi chambau ka si. Holh lei zong i tlamtling lomi ka si. Keimah ca hmanh a za lomi ka si. Ka nupi le ka fale cawmnak ca hmanh a za lomi pakhat dirhmun in a dir ve mi ka si. Natein Pathian nih a ka dawt i Pathian duhning tein khin thlarau duhning tein ka nupi le ka fale ka chungkhar hna ka hruai ahcun zungzal nunnak kha keimah ca lawng si loin ka chungkhar vialte zong kha Pathian dawtnak theih in ni donghnak caan donghnak kan phak tikah khan sunglawi tein Pathian thlarau zungzal nunnak kha kan co lai timi kha vun chim ka duh. Cun a tangah khan cucaah ṭhatnak tu kha ba hlah usih, kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai tiah a ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cucaah cun ṭhatnak tu hi kan ba lo hrimhrim awk a si. Tlawmpal te vun chim kan duh ka duhmi cu kan nih Laimi hi Pathian hi kan duh taktak, kan tlaihchan taktak, thangṭhat hi kan duh taktak. Amah belte nifatin te kan nunnak ah Pathian duhning nun le ṭhatnak in nun le umkal hi kan chambau deuh ko rua tiah ka ruah. Kan biachim kan holh re tiang in siseh, keimah tiang in maw, Khrihfa upa tiang in a sungkhan duh lo bikmi hi Laimi kan si men lai tiah ka ruah. Cun kan nih Laimi hi poinak cu mi he vai i sik le cun vai i thong le vai i velh soso hi capo bantukin kan hmang. Annih ramdang cu an si lo, i sik timi um lo, i sik ahcun i thah. Zeitindah keimah nih ka thah kho lai timi tuanphung le nawlbia a um caah khan annih cu sik um lo. I sik ahcun aho nih dah a thah lai, ho dah a thi lai timi kha si. Kannih Laimi cu si lo, capo bantuk ah khan khi kanmah le mah hi kan hmang. Mah zong hi a si khawh chung hmailei cun kan tefa chan hna ahcun kaltak khawh si lo a ṭha. Pathian kan biaknak zongah a kan dawn khan taktak tu a si. Cacun Pathian kan thangṭhat a ṭha. Pathian kan duh bantuk ah hin ṭhatnak tuah zong hi duh ve usih. Pathian duhning tuah hi duh ve usih. Pathian nih cu khamnak cu a lak tein pek an si kan co cang. Natein Pathian duhning tuah kha kannih nih leiba nganpi kan ngei ve. Kan nu nih cun hal le fe tein thideng in a kan hrin cu mu. Kannih cu lunglawm te kan chuak i kan chuah hnu ahcun kan nu le kan pa duhning nun kha kan rian si ve. Cu ve bantukin kan nu le kan pa duhning in kan nun lo ahcun kan nu le pa an thinhung cu mu. Fale sinak tiang hman khan hlonh le khi kaltak hman kha a kan duh. Cu ve bantuk i Pathian nih khamnak a lak te pek an si cang i mi cungah hin cun amah caah hin zeitindah ṭhatnak hi kan tuah lai timi hi a biapi taktakmi pakhat a si ve. Keimah tiang in tuzaan i a ra khomi tiang in cun a tanglei ah peh ṭhanmi cu cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u law zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun u sih tiah a ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cucaah cun a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tu kha i zuam u sih law zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun u sih tiah Pathian bia nih a kan cawnpiak. Vawlei kan nun chung cu minung kan si caah minung he um lo awk a ṭha lo cu mu. A caan ahcun khi ramdang mi he rianṭuan mi zong kan um kho men. Caah cun midang cungah khan ṭhatnak tu kha Ba hrimhrim hlah. A hleice in Senthang mi kan si caah Senthang miphun chungah nifatin te hleice in dawtnak kha ngaih ding kha keimah ri in ngakchia in upa tiang kha kan biapi taktak timi kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Kannih cu lenglei bantuk lawng kha a co deuhmi kan si caah khan a chung muru in zei bantuk in dah dawtnak le Pathian bia in kal kan hlang lai timi kan chambau deuh. Pathian bia hi Genesis in Biathlam tiang hi Lai Bible cathiang hi tlap 1300 leng hrawng um i kum khat ah hi ni 360 hrawng um i mah tlap 1300 hi nikhat ah voi khat tlap zeizat ah na rel ahcun na chuah lai timi zong kha kannih cu kan biapi. A ruang cu kannih Laimi cu Pathian bia kan ngai a ṭha, crusade kan ngai a ṭha, ah Pathian bia ngai i zu zong a ding ti lo, kuak zong a ding ti lo, ah zu ti lo kan ti. Thlakhat thlahnih ahcun kanmah khel bak kha kan si ṭhan cu. A ruang cu hihi Pathian bia hi na rel lo caah khan cawnpiaknak cu a dih ah khan a dih ve. Cate Pathian bia cu kan himnak le kan ṭhawnnak caah khan na rel lo, Pathian bia na rel lo ahcun mah thai panga i atu ka relmi a tanglei kha va zoh hmanh u. Mit i hmuhmi thinlung i ruat ruahmi hmanh kha sualnak si cang. Cun a tang kha kan vun rel ṭhan tikah khan ahohmanh nih a nupi kha a mak ahcun maknak ca kha pe seh tiah ti a rak si a ti cu mu. Moses chan ah khan naten Jesuh nih cun zeitindah kan ti hna? Kei nih cun ahohmanh nih nupi kha zumh awk tlak loin a um ti tlung lo i a mak ahcun cu pa cu a sual. Cun amah a rak ṭhitu nu zong kha a rak sual te kha ahohmanh kan luat lo. Atu hin nu le va i ṭhenmi vialte hna hi ṭhit lo um dih si lo cu nu thlawi le va thlawi lawng te kan si ha. Korin chung kha zoh rih hmanh u. Ahohmanh i ṭhen hlah u. Cun nu nih a va kha a kirtak ahcun a va he khan um ṭhan ko seh. Cun a va he um ṭhan a duh lo cun va ngei lo khan um lan ko seh tiah a ti. Pathian bia nih khan tikhin um hlah seh cu Laimi Khrihfa mi zo nupi le pasal i ṭhenmi lawng te kan si ha. Pathian bia um ko bu hmanh ah khan i ṭhenmi le cun Pathian nih ṭhatnak tuah a kan ti ko bu hmanh khan ṭhat lonak a duh deuhmi kan si. Caah cun Pathian bia na rel lo ahcun nupi he zong nan i ṭhen ko lai i pasal he zong khan nan i ṭhen ko lai. Caah cun Pathian bia tampi in rel. Atu chan ah hin zeidah kan tuah ding a si? Atu velngeihnak chan ah hin zeitindah kan nun ding a si? Mi he zeitindah khua kan sak ding a si? Timi kha a biapi taktakmi si. A biatlangpi bantukin kan chim bantuk khan ṭhatnak tu hi ba lo usih. Kan ngol lo ahcun a thei lai, kan zun caan kha a phan ve te ko lai i mi nih zei bantukin a kan nehsawh zongah, mi nih zei bantuk a kan ti zongah khan kan in khawh le ṭhatnak kan tuah ahcun ni khat cu Pathian thluachuah a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai timi kha kan chim khawh tawk selaw thlua cangmi a biathiang a si caah khan kan dihlak ah kan Pathian nih a thal in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Amen.